Haleluja, dav tume ek džes lašo anda anav le Isusosko l Kristosko, sa amare phralen aj le phejan, kaj avena džes ande kado live, kataj Bibliko Romani International Škola Bris. Kado live, kado data kerav ek serija, phralale, ande kada serija si sičarimo, sičarimo pastoronge, sičarimo servitoronge, phenas romanes rašange, aj kado divano žal special, ke si sičarimo teaching žal kal servitorja, kal pastorja, kal kandidatorja, diakonorja, aj vi kaj khangeri. Aj adžes žal amengo divano pal panš ministerurja, irtisarim te lav vorta te šaj dikhen, te svincol tume o Del savoren kaj san opre, phralale, te kamena, please žutin ma te keras teilen, te hulavas. Adžes žal o divano pal panš ministerurja. Sa kadala džes dem duma ande serija vi po Lašo Lidero kanalo, aj vi katka amende ande La Školako kanalo, aj vi adžes dav duma sičarimo kal servitorja, kal pastorja, aj manglemas vi kongodi dikhel andal phral, andal pheja, zumaven te žutin ma te resel kado kal pastorurja. Te svincol tume o Del, aj te žutil tume o Del, rudži ma akana anda sa mro ilo, te kerel o Del peske duhosa buča ande tumaro trajo, ande tumaro ilo, anda anav le Isusosko. Adžes lafe serija pal panš ministerurja si te dav duma, haj e pervo las ame kata apostolo. Amaro divano si anda Efeza 4:11, kaj mothol: O Jesus mekla po darki la khangerjake, la khangerjake tradea po darki, le panš ministerurja: o apostolo, profeto, evangelisto, pastoro, aj sičaritori. No kamas te žas po fundo la vorbako, sostar ke kado divano pal ministerurja si doktrinel divano, les arakhes les ande duj fachurja, jekh data ande eklesiologi, o sičarimo pa e khangeri, ak data ande pneumatologi, o sičarimo pa Svinto Duho. Aj ame trubul te žanas ke kado si fundamentozo divano, kate naj gindo manušesko, aj o anka la vorbako, anchor, kaj ankerđuvas lestar, si Efeza 4:11, numa trubul ma anglal te aljaras e vorba ke ande kola panš ministerurja, o pervo si te dikhas adžes o apostolo, so bušol e vorba apostolo. Aj kamav te phenav tumenge te trubul ame te aljaras vorta so si e vorba apostolo. E vorba apostolo si anda e grekicko šib, aj bušol anda duj vorbi si kerdo, aj bušol avri tradino. Avri tradino. Jekh manuš avri tradino. Kodo bušol apostelo. Grekicka. Koda vorba apostelo naj čačes vorba de anda gor khangerjaki. Koda si vorba kaj ande lumnja servinas pe la sa l Grekurja, le manuš ando Grišljando, ande Grecija, aj trubul te aljaras maj anglal so si e vorba apostolo, de anda pesko angluni vremea sostar kerdel manuš koda vorba ande grekicko šib apostolo. Phendem, voi či avel anda la khangerjaki maj anglal, voi avel maj anglal anda lumnjaki, anda e grekicko šib, aj bušol apostolo, avri tradino, aj kodo bušol jekh ambasadori, jekh diplomato, Botschafter. Kaj tradino lo kata pesko amperato, aj reprezentanto lo pala pesko amperato, reprezentil peske amperatos, reprezentil peske themes, sar dikhlen tume kaj si ambasadorurja ande sako them, na primer, ame ando Njamco trais, numa si ambasadorurja anda Amerika, anda Italija, anda Francuzo, anda Rusija, anda sako them so si, trubul te avel vi ambasadoro, kaj reprezentil amenge kodole themes. Ame naj musaj te resas ži ando them kodo, varka amperato kodole themesko, o ambasadoro si reprezentanto pala kodo them. Ambasadoro musaj te reprezentil, te žanel e šib peski, o barvalimo pesko, a o barimo te rodel, te sikavel, te luvudil amenge o them pengo. Te sikavel mišto peske amperatos, anda kodol ambasadorurja l gaže šukar khera si le, šukar le gurjade, žan kal pačiva, žan kal festi le manušenge kote kaj le ando strino them, haj ande lengo kher, ande lengi ambasada, andre intern, naj o them ande kaste train, numa lesko them, leski kultura, leski šib žal angle, ande koda ambasada. No kodo bušol apostolo, ando Ursprung la vorba ako sas o apostolo, ambasadoro, numa na ferdi mai ke grekicko shib si desa barvali, apostolo sas vi o majoro, o major le ketanengo. O major le ketanengo sas, ke delas le ketanen direkciona, sar te maren pe, kai te jan te maren pe, sar te bolden palpale, o major, o majoro le ketanengo. Porme mai si ke vorba grekicko desa barvali, apostolo bushol vi kolonialisto. Janen sos kolonialisto? Kolonia kana kerel pe, bushol kana reses ande ek them nevo var ande ek phuv nevi, areses kote chire traiosa, hai o manush kai kerelas kolonia, anelas peske narodos, hai tholas khera, sar si lende khera, e shib lengi te phirel, le bucha lenge te jan angle, sar avilo anglezo var o shpaniolo ande Amerika. Hai kerdea kolonii, hai anelas polokhes, polokhes pesko traio, ando traio le Amerikako. Kolonii putrelas. Ande kodea kolonia phirel e shib, e kultura, o zakono kodole themesko, hai vo o kolonisto lelas sama te kerjol pe kodea, hai le ketani kai avenas lesa, sas sa leski zor, numa o kolonisto lelas sama te kerjol pe lesko traio, leski kultura, lesko zakono, ande kodea kolonia. O apostolo, mai si ek vorba bari, ande grekicko shib bushol apostolo vi arhitekto. Arhitekto bushol manush kai si les dikhimo pe entrego kher, hai vo thol strategia, sar, kon kai feleastra, kon ka vudar, kon te kerel kai kher buchi, sar te vazdel pe o kher, hai vo lel sama pe sa o kher, sar anzarel pe o kher, ke ande lesko dikhimo si entrego kher. Mai si vareso, o apostolo sas pioniro, pioniro bushol mai anglal tradino avrendar, mai anglal jal, mai anglal starti le jela, mai anglal si les Erfindungen, Neuerfindungen, mai anglal si les gândurea, mai anglal kerel le jela avrendar. Pioniro lo. Hai mai phenel vareso sos o apostolo. Apostolo si po fronto, po fronto bushol ta anglal lo. Vi le ketanenca, vi la buchasa, vi sar kolonisto, vi sar arhitekto, nai ke dural kerel e buchi, kai buchi lo andre, hai inke kai lo o mai anglal. Ta vi atako shai lel peske, chino shai lel peske, mel shai lel peske, ke desa anglal lo, baro reprezentanto lo. Hai mai si ek jela so sas o apostolo pe kodea vremea, e vorba apostolo. Pashporto. Janen so si pashporto, lil kai nakhes le sa le thema. Le manush kai sas tradine, kai bushonas apostol, o apostol shai nakhavelas manushen pesa ande aver them, ke leske sas slobodo, ke leste sas ek lil, ke apostolo lo, hai ando lil le apostolosko, kukula aver birinas te nakhen ande aver them, var le parahodosa inchal, var ande ek foro, var ande ek birto, var varikai, kai trubus si granica, kote le apostolosa nakhenas, ke e vorba apostolo busholas vi pasporto, ke pas nakhes inchal, tradino san. Hai kodo lil kai sas le, si o pervo gândo pashportosko lilesko, kai sas ka kodola gaje le apostolurea. No kodea si e vorba apostolo. Interesno si ke o Jezus chi lel vorba rabi židovicko, chi lel rašai židovicko, o aronitik, numa o Jezus lel ek vorba grekicko, hai mothol pe peske servitorea, ke kerel anda lende apostolurea. Hai kana vo phendea e vorba apostolurea, le gaje ande kodea vremea savore janenas grekicka te den duma, sa le gaje aliarde, pa soste vo phenel. Hai so si kodola jene kai semnol le apostolurea. No akana kamav te jav tumenca, phralale, te dikas ke shtar falurea apostolurea si, shtar kategorie apostolonge si. O pervo kategoria, o pervo grupo si o Jezus korkoro, vo yek jeno sas apostolo. Ando Hebreo 3:1, manglemas le phral te jutin ma, ai le phral kai si pastorea beshen amenca opre, hakren mai bute predikatoron, kandidaton, vi kristianon phralen, phean andre, mangav tume, phralale. Ando Hebreo 31 gramol ko Jesus si apostolo. O Jesus si apostolo. Ka Jesus sa kadala pandž ministerurea sas ai kerdea buči ande lende. Sa kadala džes polokeste ane avle tumenge svako džes jek, numa džes phenas pa apostolo, ando Hebreia 3:1, o Rafi o Del te sfintsol tu, Kolja o Del te sfintsol tu, Jimmy o Del te sfintsol tu, ando Hebreia 3:1 gramol, Romek o Del te sfintsol tu, ando Hebreia 3:1 gramol, ko Jesus sas apostolo. E vorba apostolo bušol avri tradino, no Jesus sas katar o Dad tradino. Dui dželi si ande vorba apostolo, inke mai. Ke ministero apostolo musai varikastar tradino te avel. Nai ke korko anda peste žal, vo tradino lo ai si les jek misiona te kerel. Si jek buči bari angla leste te kerel. Kodo kai tradel les, či tradel les ande barval, či tradel les bi goresko, či tradel les bi cegosko, de anda gor phenel leske če mission, če misiona, če Aufgabe, če buči ažukrel les, hai sar trubul te pherel la. De anda gor leske akharimasko, ke apostolo jasno si koda džela. Sar kala aver štar kukula mai palal dikhasam, nai žal te barios te des po gor ande so san akhardo, so si či misiona, so si či buči, žal tuke vremea. O apostolo strazom lel. Strazom prinžarel o apostolo. Ke aver akharimo si les sar kal štar kaver ministerurea. Leske strazom phenel o Del pe soste lo akhardo, hai so si leski misiona te kerel. O apostolo si tradino, o Jesus sas tradino, hai apostolo vi tradino lo, ai vi žal. Manuš kai si te phenel peske apostolo, ai nai manuš kai phirel, kai žal te kerel pesko mission, či maladžol. Ko apostolo si tradino, a apostolo si manuš kai žal, kai phirel. No Jesus meklea o čeri, avilo pe phuv, ke vo sas tradino katar o Dad, ke sas les misiona te kerel ži ka trušul, ai te vuščel po trito džes, ai te žal palpale ando čeri. Vo si o pervo apostolo. E duito grupa apostolongi si normal le 12. Ando Lukas 6:13 šai džinen kado, ke phenel ke von sas disiplurea, hai porme parovdea o Jesus lengo anav, hai phendea ke apostolurea le. O manuš trubul pervo te avel disiplo, te sičol, škola te lel, hai porme kerdžol apostolo. Ando Lukas 6:13 phenel ke von sas apostolurea akharde katar o Jesus. Ando Nevo Testamento ramol ke ando Nevo Jeruzalem, kai avel ando rajo le Devlesa, forever kai si te trais le Devlesa, e phuv le phalea le foroske, o fundamento si te avel le 12 anava le apostolonge ramome andre. Sostar? Ke von si unik. O Jesus e pervo kategoria apostoloski, le 12 si kaver kategoria, ai sar lende nai konik, von si unik. Unik le sostar, ke ando Akto 1 phenel amenge, ke ferdi kodola manuš šai aven apostolurea, kai phirde le Kristosa de kata lesko bolimo, ži ka lesko merimo, ai ži ka lesko vuščaimo, ai ži kana gelo ando čeri, kai dikhle les pe le jakha la phuveake. Kodea kategoria si jek, le 12, ai konik nai, ai konik či mai avela, ai konik nai sar lende, von si kai phenel lenge e Biblia, e vorba le Devleski phenel pa lende, ando 2 Korinta 12:11, opral pal apostolurea le. Von le apostolurea, numa opral pal sa la aver apostolurea, ke von si le 12 kai phirde le Kristosa. Jerto pa Judas, ko Judas meklea peski buči, meklea pesko ministerio, hasardea pesko ministerio, vi kothe pa leske avel ke šai hasarel o manuš pesko ministerio, ai phenel trubulas te lel les ek aver. O aver kai lea les, pale trubulas te avel manuš kai phirdea le Kristosa, de kata bolimo, ži ka merimo, ai ži ka vuščaimo, ai ži kana gelo ando čeri. Kodoles halosarde les Matias bušolas, ando than o 12-to. Hai kodea si e grupa le apostolongi, kai lenge anava si te aven o fundamento ando čeri, hai ando Efeza 2:20 phenel amenge o Paulus, Ke khangerila vazdini pe doktrina le apostolongi, aj le profetongi. Nai aver doktrina, konik naškil te maj thol doktrina nevi, e doktrina si thodini, o fundamento si thodino pe l apostolongo aj le profetongo. Haj kana kana ame čidas e doktrina ande ek than, kodola puntoria so von mekle anda e Biblia, ke jekh trubul te avel de anda gor ži ando gor la lumneako, kana avela o Jezus pal amende. Kodea doktrina, kodo fundamento trubul te avel jekh, ke ame savore vazdas pe kodo fundamento kaj thode le apostoluria. No kodea si e duito kategori le apostolongi, von bušon le apostoluria le bakroreske, kaj dikle les, kaj phirde lesa. Atunči avel e trito grupa apostolongi, a kodo si, na primer, sar o Paulus, kaj akhardea les o Jezus ande ek viziona direkto, aj phendea leske vi pe soste lo akhardo. Ando Akto 14:14 ramol ke vi o Barnabas sas apostolo, vužem dikas maj but apostoluria, aj vi but kaver žene maj sas apostoluria, ande Biblia ramol jekh gažo sas kaj bušolas Andronikus, jekh manuš sas kaj bušolas Junias, jekh manuš sas o Jakobus, o phral le Kristosko, o Silvanus, o Timotius, aj duvar ramol ke apostoluria khangereange maj sas. Intrego Testamento te roden, 20 ži ande 24 anava ramol maj ke sas apostoluria. Kodola nai ande grupa le Jezusosa, kodola nai ande grupa le 12-onca, von si jekh kaver grupa, o Nevo Testamento kana sas ramome, ande vurma le Kristoski kana gelo ando čeri, aj sas o pervo 100-to berš, kadala manuš miščinas pe sar apostoluria. Sa le žene kadala kaj si apostoluria, musai sas te aven direkto akharde katar o Jezus. Vi te na dikle les faca facaste, sar dikle les le pervi, numa musai sas te dikhen les kana akhardas le, ek supernature, übernatürliche, surnaturel akharimo sas le, ke musai sas te maladžol lenca o Kristo svakonesa, anda kodo bušonas apostoluria, haj te del le ek mission, te del le ek misiona, haj te akharel le pala peste. Anda kodo von bušonas haj sas preznaime sar apostoluria, ke tradine sas direkto katar o Jezus. O Paulus vi phenel, makar te ke či diklem, phenel, le Jezusos pe mure jakha, numa mange sikadžilo direkto, akhardas ma. Kodo si o akharimo kaj trubul jekhe manušes te šaj bušol apostolo, direkto akharimo katar o Del. Kodo bušol, na pa pastoro, na pa e khangeri, na pa e profecia, numa katar o Del o živindo. Vi o Paulus sas akhardo kaj profecia, haj o Barnabas, numa či phenel e profecia ke atunči akhardea le o Del. O Del phenel kothe ferdi, e profecia del la khangerea le kavre ženen, te žanen kon si akala duj, kodola kaj me vužem akhardem le. Lengo akharimo sas maj anglal, kana dea lenca o Del duma personally, private, übernatürlich, surnaturel, sobrenatural, si o akharimo le apostolongo. Anda kodo kana apostolo del duma, kaver falo ašundžol, ke direkto si les revelaciona katar o Del o živindo. Žav tumenca akana maj angle, kala sas e trito, aj maj si e štarto kategoria, ke kana kadala gaže sa mule, pormelea pe e nevi, e štarto kategoria, kaj si manuš makle kon o maklimo, o apostolic ministry kaj phenas leske. Kothe vužem maj but narodo sas, maj but gaže, či terdžilea o apostol ministry kana mule kadala. Ke ando Efeza 2:2 phenel, ke maj sas manuš kaj anklenas avri sar hohamne apostoluria, haj čače apostoluria. Te avel noke pe kodea vremea pasledno vužem ma naj apostoluria, či maj trubusardino le o egzamino kon si apostolo aj kon naj. Numa o egzamino sas ande khangeri ando Efesus, musai sas kotar te nakhen manuš, ke kothe sas le kača vorba tele phendi kon si apostolo aj kon naj, pala kadala kriterii te prinžaren le gaže, no bušol ke but manuš inke sas ando ministero, ta či žanenas kon si l čače, aj kon si l hohamne, anda kodo musai sas e doktrina, e vorba le Devleski, te žanen čačes kon si o čačo apostolo katar o Del maklo. Akana dikh so avel, ke lengi škola ando Efesus nas te den po gor pe l hohamne, lengi škola sas te den po gor kon si l čače apostolurea. Numa kana des po gor kon so chacho, automatik anglel tuke vi kon nai chaches apostolo. Na akana numa dikh so ramol mai angle. Ando Efezia 4:11, ramol o main pointo, ko Jesus dea la khangerea po darki: apostolo, profeto, evangelisto, pastoro, ai sicharitori. Numa akana jan mansa ke musai kodo te jinavas, mangav tume ke kote si 10 pointurea, ke musai te jinavas de anda Efezia 4:12. Jan mansa, phralale, Efezia 4:12, Efezia 4:12, hai dikhen so ramol kote, hai mai tele, hai jinavava tumenge, hai putrel tumenge sa tumare yakha, hai sa le pushimata so si ande misiona romani, kote del ame atveto, direkto o Del o Juvindua anda peski vorba. Kana ramol akada ando 4:11 phenel, dea la khangerea po darki apostolurea, hai thodea le, profeturea, evangelisturea, pastorurea, ai sicharitorea. Akana phenel vi pe che buchi, che mission si ajes le apostolon. Kashte le svintsoi e khangeri, te avel zurardi, te avel vazdini, te servil le Devles, kadea te vazdel pe, te konstruil pe, sar yek kher, te bareol, te buduil pe, o stato, e khangeri le Devleski. Aha? Ajes si manush makhle, akharde katar o Del, sar apostolic ministry, ai so si lengi buchi, lengi buchi si, te zuraren le khangerean, te zuraren le ministry, te den le manush te servin le Devles ande l khangerea, kadea te shai bareol o stato. Kes vi arachi phenem tumenge sar bareol o stato, o stato bareol de anda gor po thut, numa atunchi trubul te paruven o habe, ai te den le mas, te shai bareol o stato. Le pastorurea kai tergion te den o mas kai khangeri, tergiaren o barimo la khangereako. Anda kodol apostol manush kai si makhle, margion pala kodea, te den la khangerea o habe, o malado, o zuralo, te shai bareol e khangeri. Kodo si apostolic buchi. Hai phenel sode te keras kado. Ji kana avas am savore ande ek unity pachamaski. Dikhen so si unity. E unity nai anda kodo ke Rom sam. Sar phenen but jene ame sam Rom, ame ikras ande ek than ke Rom sam, ke mil amendar ke Rom sam. E unity si ande yek pachamo trubul te avas. Kana si diferenti pachamata, kodea nai unity. Hai nashtis te preznais la sar unity. E unity phenel trubul te avel po pachamo. Ai kon kerel pe late buchi, pervo o apostolic ministry, ai vi o fivefold ministry, el panj ministerurea, trubun pe kodo te keren buchi, yek pachamo te avel ame. La khangerea, kadea bareol e khangeri. Hai phenel te prinjaren o shav le Devlesko, ai te bareon, te aven ek pherdo mursh. Pherdo mursh bushol, ande musura e bari te kergios, anda bebitsi, anda e glata, te kergios mature. Baro te kergios, ande musura le Kristoski, mursh baro te kergios, spirituel, trubul le manush te bareon. Hai dikh so phenel akana kathe mai angle, ando 14-to. Sostar trubul te bareos? Ke el manush kai ashena tsine spirituel, glatitsi, kata sako doktrina, sar ek barval, si te peravel le. Janes so kote mothol, ke el kristianurea si sar selchi, kopacha, kreanji, hai le doktrini le hohamne, si te den pe lende sar ek barval, ai banjaren le, hai unen vi anda redechina tsirden avri kodola bare barvalea, numa phenel kana si el manush spirituel tsine, le doktrini birin te mishchin le pa lengo than. Vor ke mai phenel ek vorba, sar ek parahodo po pai, hai le talazurea mishchin les, hai len les anda e direktsiona avri, kadea birin le hohamne doktrini anda e direktsiona te len la khangerea avri. Hai le apostolurea si pe kodo thodine, te na del barval pel kreanjitsi, vi te del la, kasavi zurali te avel e kreanga, te chi biril e barval, te mishchil la pa lako than. Sar shai avel e kreanga zurali, kana rodes te thos la ke pai, te des la so hal, so pel, te zureavol, te lel redechini, te lel fundamento, doktrina, tsirdini andre ande vorba te avel o anchor lako, te Te avel kadea de zuralo ande phuv, sar ande ek fundamento zuralo, anda kodoj doktrina se kaj zurarel kristianon, vi kana avela barval doktrina ki ramol, te na maj avel miščime. Vi kana avena talazurea kaj keren le parahodos pe kaver direkciona te žal, či maj žal, ake si la o kompasi. Ha o kompaso si e vorba le Devleski, e čači kaj bušol lake doktrina. E vorba doktrina bušol e linia la vorbaki, le čačimaski. Haj dikh so ramol akana kathe. Ke si but manuš, phenel, ando 14-to inke, kaj khelen peske amenca athaimasa, khelimose, gemo. Akana phenel ando 15-to, meken ame ando čačimo haj ando kamimo te šaj barjuvas. Sar barjon le manuš? Ando čačimo haj ando kamimo barjuvas. Či phenel ando kamimo ferdi, haj či phenel ando čačimo ferdi. Ando čačimo, ande vorba e čači, haj ando kamimo, kodola dželi barjaren la khangerea. Numa, so avel pervo, o kamimo? Na. Katka ramol, pervo avel o čačimo, o jekh pačamo, haj porme vast vastestar phirel atunči o kamimo, haj khangeri lel te barjol. Anda kodo bušol, trubul te phenes o čačimo. Numa sar te phenes les? Kamimasa. Karing le phral, aj vi karing le manuš kaj naj amenca phral. Karing sako religia, trubuls kamimasa te phenes o čačimo. Kado si o drom sar barjol e khangeri. Te garavesa o čačimo, ke tute si kamimo, te kogaresa le jakha čire, ke tute si kamimo, kodo kamimo naj vužo kamimo, Devlesko. Ke le Devlesko kamimo maj anglal si les baza ando čačimo. Kado si pe adžes kon si apostoliko makhlo, kado si lengi buči. Sar šaj prinžaras le manušen kaj si akharde sar apostoluri, adžesvar makhle katar o Duho le Devlesko, te aven ando apostolic ministry. Si le semnurea. Haj kodola semnurea kamav te phenav le tumenge soske si. Kodo ramol ando 2 Korinta 12:12. Varekon ramola mange tele, le pastorurea, le servitorurea, le predikatorurea, manglemas te ašunen. 2 Korinta 12:12, phenel o Paulus: Mure semnurea dikhlen le le apostolicka. Ka apostolo si semnurea. Haj phenel ta kadea le semnurea. Ravda, semnurea, čudi, haj buča. Sar? Kadala si le semnurea? Jo, kadala semnurea trubul te aven ka manuš kaj si apostolik makhlo. Save semnurea trubul te avel les? E pervo džela trubul te avel les ravda. Ravda si karaktero. Naj podarka te sastearel, naj podarka te sardel duma. E pervo džela si le ka apostolic ministry, karaktero si les. Aj če karaktero si les, phenel ravda. Žanen so bušol ravda? Si les vremea, ravda bušol zuralea morčakolo. Ravda bušol šaj revdil but dukh, revdil but atakurea. Si les ravda ande vremea te kerel e buči. Revdil, bari ravda si ka manuš kaj si akhardo apostoliko. Haj vi pe kaver džela si les ravda ke zurale šereskolo, či mekel pe kadea. Ravda si le žipunina khel inčal. Ek manuš si kaj phenas engležicka, he don't give up. Či kerel aufgeben. Ke si les ravda, ke ande ek džes anklel e džela, ande ek džes anklel e džela. Vi kana si e fruta cini aj cira, vi kana le circumstance le trajoske, e circumstancia so žal rigatar sikavel ke či anklela khanč, ka apostoliko manuš makhlo si les ravda, ke les si les pačamo ke džela si te anklel. Aj džela si te anklel. Ke sar pačas, kadea si te kerdžol pe tuke. Haj kodo si lesko pervo pointo, ke manuš ravdako si. Haj manuš vi kaj but revdil, vi but atakurea, vi but dukha, vi but meskerimo, vi but lažajmo, vi but kontra, vi but bojkoturea, si les ravda, haj ande kodea ravda si les jekh direkciona, vo peski direkciona či bistrel, ke vo direkto phendea lesko Del so si leski direkciona. Haj leski misiona naštil te bistrel, ke vo žanel ke so trubul te pherel Hai mai si les ek djela phenel, pala gavda, džinadam, si les semnurea. Semnurea, uni džene gindin akana ke trubul svako djes te vušavel mulen, nai svako djes te kerel vareso, nai. Vorba semno phenel, sar ek djela sikadžol o nai le Devlesko ande lesko ministry. Semnol le djeli. Džanes so bušol semnol le djeli? Semnurea si les. Ek manuš kai si apostolik maklo, vi kana džala tar tu lesko pričomos res. Te na ačhona 5 berš tu lesko pričomos res, ke semno meklea pala peste. O manuš kai nai apostoliko maklo, ašunas les te adžes, te gara bisterdam so phenel. 3 časurea šaj das duma manušesa kai nai apostoliko maklo, k vorba čhilas pe amaro trajo, so mai palal žutila ame. Mudaras o programo, ai či mai džanas pa soste phenda. Kodo manuš si ke nai le semnurea. O manuš kai si le semnurea, si apostolik maklo, phenel tuke k divano ande matora, ai tu seres les 10 berš. Phenel tuke k divano ande matora, ai tu šaj inkerđos pe leste sar pe k zuralo karfin. Phenel tuke k divano, ai tu čo ministry biris te vazdes pe kodea jekh vorba. Leske vorbi či nakhen anda čo šoro, lesko pričomo či nakhel anda čo šoro, semno si kana diklan les, paguvdžilea vareso ande čo trajo, semno ašel. Ande čo memory andrelo, o manuš kai si apostoliko maklo, anda kodo si apostolurea, kašte sar karfin te malaven ando manuš, kai mekel semno pala peste. Sar phenel o pastor Janko akana, te sfintsol les o Del, vurma mekel pala peste. Uni manuš džanen angla peste bare djeli te keren, numa kana džan tar kotar bisterdžol lengi djela, barvalo. Hai uni manuš meken semnurea, ke vurma meken pala peste, semno meken pala peste. Ek aver vorba phenel, miraklurea phenel. Čudi. So si čuda? Uni manuš gindin ke trubul mulen te vuščavel. O Paulus kerda vi kodo, jo. Amen ando Great Commission, kai tradas ame o Jesus, či ramol te vuščavas mulen, numa ramol te sastion nasvale, te žutin nasvale. Ai le vunda included si vi kodo, ke ek manuš kai si apostoliko maklo, bute manušenge kai rudžil, sastion, ai vi but manuš kerdžol lenge miraklo, kodola djeli so nas kerdžol pe ande lengo trajo, katka ramol čudi. Hai čuda džanes so bušol? Čudil tu, šodo tuke, na ferdi le sastimata, vi kodola trubun ande lesko ministry, jo. Numa vi sar del duma, sar miščil pe, šodol manušenge, interesnol manušenge, ek magneto si kai kerel le manušen te čudin pe, sar ka Kristo, če divano kado, če pričomo kado, če sičarimo kado, če ministry sas kado. Či dikhen le manuš les, but apostolik manuš žungale ando stato. Numa manuš kana dikhen le, kada čudin pe lendar, kada mirin pe lendar, te phenas romanes, mirin pe lendar, tathon le jakha pe lende, ke mirin pe lendar le manuš. Hai kodo si kai mirin pe le manuš, kata kodo ministry, so phenel, so kerel, so lašarel, so pričol, sar rudžil, kothe crdel o apostolik ministry le jakha pe peste, numa či sikavel pe pes, sikavel le Jesusos. Numa le manušenge si ke mirin pe. Hai mai phenel vareso. Trubul te avel len semnurea buča. E vorba buča, ovri, Werke, Taten, ramol pe ande grekicko šib dynamis. Katar avel e vorba dynamit, bomba, katar avel e vorba zor, ai dinamik. E vorba dinamik, džanes so bušol? Zor žuvindi. Phirel e zor, pulsil ande leste. Dynamis bušol dinamito, bomba, vi ašunes la, vi dikhes la, miščil tu, miščil vareso. O apostolik ministry miščil vareso. Sar te šutdes ek bomba pe varesoste, hai phagadžon zidurea. O apostolik ministry biril te phagavel zidurea bengeske, dušmanoske, ke dinamik si, zor ande leste. O apostolik ministry kasavo de žuvindolo, ta šoha či cepenil, či bešel pe ek than, či kaštol, či mucol, kana kerdžon situacii. Vo kana godi si les dinamik, žuvindimo, trail, pulsil. Leski dinamik si ek dinamito kai peravel zidurea dušmanoske, peravel Festungen, peravel khera dušmanoske, peravel podurea dušmanoske, peravel dušmanoski zor o apostolik ministry. Anda kodo trubul ande kača vremea manuš kai si apostolik makle. Uni manuš phenen či mai trubun apostolurea adžes. Či mai trubul apostolo sar o Yesus, ke o Yesus kerdea peski mišina ai gelo tar ando čeri. Či trubun apostoluria sar sas le 12, ke von kerde peski buči ai mekle amenge o Nevo Testamento. Či mai trubun apostoluria sar sas o Paulus, kai ramosarde ande vurma o Nevo Testamento. Numa i Biblia phenel ke o Del tradea kadala pandž ministeruria, yek anda lende so apostolo, te perfekcionil la khangeria. No e khangeri inke nai perfekto, anda kodo trubul ame inke o ministero kata apostolic ministry. O makhlo manuš. Kola manuš nai ke phiren raza katka ka šoro lengo, ke či thas le ame ande kategoria le dešudongi. Ai či thas le či ande kategoria le Pauloski. Ma thas le ande kategoria na o ministero, mai buči so keren tradine le. E ta dikhes le tradine manuš, nai manuš kai korko vahalon pe. Dikh ke vorba bušel tradino, varikastar trubul te avel tradino. Pervo katar o Del, duito katar e khangeri. Sar sas ando Akto 13:1. O Paulus katar o Del sas akhardo ai o Barnabas, ai duito tradine sas katar e khangeri. Manuš kai aven tumende, ai mothon, sikaven, var gindin ke apostolic ministry si le, ai nai tradine, var nai čidea le mandato pastorea, var khangeri, var misiona, var mai phuro phral te phenel ke von le ande kodea džela. Mai but ke nai. Tu phenes, ap ke phendean ke o Yesus akharel le sobrenatural, übernatürlich, supernatural akharel le, akharel le. Ma sa kadea supernature vi arakhel o Del manušen kana godi, kai thon pečata pe kodo manuš. Ke pa dui ai trin manuš trubul marturizime te avel svako džela angla Del o živindo. Mai žav tumenca mai angle. O apostolic ministry si kai rodel neve regionuria, nevo teritorium. Lesko makhlimo nai lokal. Ke le kaver servitoria but si lokal. Pe pesko foro, pe pesko gav, pe peski khangeri si le baro makhlimo, ai mišto si kadea. Numa ke apostolic ministry si regionalno, si neve area, neve phuv, nevo Bezirk, neve amperetsi, lesko makhlimo biril te putrel, ai te neril, ai te lel. Teritorial makhlo lo. Ke žanen tume ke si but duhuria čore, kai si bivuže, kai thon pe ande le manuš. Ai kon godi rudžil lenge pačamasa, biril te gonil le. Si duhuria čore kai si pel foruria. Ai si pastoruria kai si bare pel foruria spirituel katar o Del, našaven le pa sa o foro, entrego kumpania šedel pe ka Del. Numa si duhuria teritorial kai le ande buči, duhuria čore, pel foruria, pel grupuria, pel vitsi, pel thema, ai kote trubul apostolik manuš makhle, ai le apostolik manuš makhle teritorial. Šaj ramol mange varekon teritorium. Teritorium bušol le manuš kai si apostoliko makhle, lengi buči, lengi zor, lenge semnuria, lengi direkciona, nai ke ferdi žutimo del lokal, vo del žutimo vi regional, vi nacional, vi internacional, ai vi global. Šaj del intregone themes, intregone vica, intregone grupos, intrego rasa, pe kodo si apostoluria thodine. Ke o Petrus sas akhardo pe intrego rasa le žudovongi. O Paulus sas pe intrego rasa le nacionengi. Anda kodo apostoliko makhle manuš si le influ teritorial. Influ bušol si le zor te miščin vareso ande le khangeria na ferdi lokal, ma vi internacional, var pe aver them, var pe aver foro, var mai bute khangerian. Kodo si kai šibin pe ande romani misiona but phral, ke len si le baro makhlimo lokal. Baro makhlimo si le regional, ma bute ženende nai makhlimo internacional. Var global, var pe kaver them. Hai kote kličil pe džela ko internet kai mekel slobodia sakoneske, hai puterdžon kadala kanaluria, manuš kai si les makhlimo ferdi lokal, kerel le džela internacional, hai kuko kai si les internacional, phandavel pe korko pes, ke thol pe lokal, ai kličin pe le dželi. Anda kodo o apostol ministry dela ame vorta vision. Sostar dela ame vorta vision? Ke phenem tumenge so bushol, na? Vi arhitekto bushol. O Paulus phenel me sim ek godžaver arhitekto. O arhitekto si les ek viziona pa kher, kana inke o kher či existil. Leste si patreto žuvindandi le akha, sar trubun te meazol le vudara, le felestri, le ziduria so de bare, o čardako sar te meazol, če farba te lel o kher, sar te avel e barjogi angla kher, vo dikhel vi andral o kher, vi pa el riga dikhel o kher, ai vi opral dikhel, intrego buči dikhel. O apostolik ministrui desa drago te des lesa duma ai te ašunes leste, ke vo či phenel tuke ferdi kaj si el vudara, vo či phenel tuke kaj si e lampa, kaj si elektrika, kaj si o čardako, či phenel tuke partikulea, o apostolik ministrui phenel tuke intrego kher sar meazol vi andral, vi avral, vi opral ai vi telal. Del tu viziona. Kote kaj naj khanči, o apostolik ministrui kerel tuke patreto, tu te dikhes vizionis ande le jakha kodea džela, haj pala kodo patreto tu ke vušoro te keres atunči ka vudar buči, ke tu džanes te thosa to vudar, kadeas te malavel kal felestri, kadeas te malavel ka čardako, kadeas te malavel ka koloro, kadeas te malavel kal phalea. Sa l dželi vužem aljares, ma kerte ke tute si feri feleastra te thos, numa aljares sar te malaven kodola dželi ande ek than, jekh ande kavreste, ke o apostolik ministrui del tu o patreto sa le kheresko, sa la khangereako. Haj anda kodo trubun ame apostolik ministrui vi ande doktrina, ke l apostolik ministrui, o apostolo šorel o fundamento. Kana vo šorel o fundamento, so e doktrina, atunči maj vušoro vazdes opre o kher, vi te avela bršin či maj perel, amborim terdžos la bučasa pe ek džes, pe duj so de gotol o bršin, taj pale les tu, ke po fundamento lo zuralo. Kana naj fundamento zuralo, del o bršin, čik si, pale peren le ziduria, pale trubul te vazdes, pale, pale, pale. Haj kana si fundamento zuralo, vo našen konstant, stabil. O apostolik ministrui si te thol doktrina, te thol sičarimo, te thol fundamento, aj le kaver žene te vazden opral. Ande leski viziona, sar spikil la amenge, sar ašunas la leste, dikas sa i buči, ta vušor amenge te keras le sa i buči. Ke sikavel amenge 3D patreto, pal vel trin riga sikavel amenge, vi opral, vi paj rig, aj vi andral sar meazol. O apostolo si manuš kaj kerel le dželi anglunes, maj anglal. Naj musaj te getol e buči, ke o Paulus phenel, me thodem o fundamento, me thodem e simunca, haj Apolos šordea o paj. Ka Titus phenel, meklem tu, puterdem e khangeri kote kaj san, ma tu trubul te getos mugo buči, te thos pastoron. Ka Timotius phenel, me akhardem tu ande buči, numa akana kote si manuš kaj kličin pe ande doktrina, tu trubul te phandaves lengo muj. No bušol kate, ke o apostolo naj musaj te getol e buči, numa apostolo musaj te astarel e buči, te startil le buča. Haj phenav tumenge akana pale sostar. Ke o apostolo si les ek maklimo kaj biril vudara te phagavel. Angla leste musaj vudara te puterdžon, so anglal kaver ministrui naj musaj te keren. Na primer, o Filipus, kana gelo te kerel evangelizacija, na? Andea l manušen ka Del, sastile manuš, boldea manušen. Ma kola manuš či boldžile ando Sfinto Duho, ži punič avilo o Petrus, haj thodea l vast pe lende, ke maj bari autorizacija sas les. Haj pala leski autorizacija boldžile l manuš ando Sfinto Duho, ke puterdžile ak feleastra, puterdžile o vudar le Sfintone Duhoske. O apostolo Paulus sa kadea, aj vi le apostolik makle angla lende puterdžon vudara. Anda kodo ašun so phenav tuke. Mišto kana si tu ande čo ministrui, ande či misija, var ande čiro ministrui te si tu, jekh ženo kaj si apostolik maklo. Ko ženo apostolik maklo, te si tusa ando parahodo, le vudara puterdžon angla leste. Te si tusa ande khangeri, le vudara puterdžon angla leste. Te si tusa ande misiona, le vudara puterdžon angla leste. Haj dikh akana so sedžela, ke kana puterdžon angla leste, buči peske, vo kerel buči la khangereake, ande kodo momento kaj angla leste puterdžon le vudara, sa l žene o kru palal kaj si ande leske zeja, nakhen lesa, ke vo si pašporto, na bistren, apostolo bušol pašporto. Ande leski autorite, nakhel sa i misiona del andre, sar e kru, sar jekh ekspedicion. Žanen so bušol ekspedicion? Ekspedicion bušol e grupo kaj žal te dikhel ande ek them, grupo kaj žal ande ek than. Numa trubul te avel les o angluno ženo, kaj si les direkciona, kaj si les autoritet, kaj si les čeji, kaj si les pašporto, kaj si les autoritet, aj vo putrel la misionake, le ženenge, le avrenge, Te barol am perecia le Devleski ai buchi le Devleski. Len ta sama akana, kana ek manush apostoliko maklo, sal djeli kai si tuke phare anda tu, te putres channel kadalestar, te prediki, te putres khangeri, te djas, te keres vareso, te anklel tuke i buchi, univar phare si, phralale. Ma te lan ek manush tusa kai si apostoliko maklo, sa so si tuke phares anda chiri zor, kana si tusa ministerio apostoliko maklo, kadia puterdjon tuke l djeli angla tu. Ta tu chudis tu, ai nakhes lesa, o apostolo chi marel pe tusa po than, ke vo mekel tu te des andre, te getos tu e buchi so vo startil, ke vos te djal mai angle, hai tu kote trubul te vazdes, sar chordia o Apolos o pai, sar ande vurma o Timotius korektisardia e doktrina, sar o Titus thodia pastoron, ande l zeia kana putrel amenge o apostoliko ministri o drom spirituel le vudara, ekspediciona das andre, ai sak anda amende vazdel akana kodo so si les. But ternimatsa, but rom djanen kado sistemo, ai kerde les. Numa yek djel ashibin pe, ke kana nakhen inchal, keren peske anda kodo apostolo, var kodo maklimo apostolosko, dushmano. Ai gindin atunchi ke korko birin te keren e djela. Apostle ministry durol, ma vande ek djes palpale trubula te avel, te lel sama, djal sa ande linia. Ai te kerdan tuke lesa dushmenia. Ma nai kon te lel sama kata kodia buchi. Tu gindis akana ke tu birisa te keres. Chi birisa. O Paulus ande peski buchi shtarvar kolo kerda. Ka sal khangeria. Shtarvar gata kerda. Te dikhel. Ko apostolic ministry avel kana kana, te vo si kai kerel buchi sar adjes arakhas le sar overseer, sar komiteto, sar prezidento, sar organizatoro, vi kadia trubul te les leske, vi kodo dikhimo si les, te phirel sa i buchi, hai mai avel te dikhel, te observil. O Del o Svinto ramol ke observisarda korko peski buchi. Pala shofto djes ramol, gelo te dikhel so kerda. Ji pa atunchi sa mishto kerda. Hai pe pasletno phenda o Del kana observisarda te dikhel sa mishto, phenda de sa mishto. Observil pe buchi. Ai apostolic ministry si te observil. Episkopo bushol, bishop, kodo bushol overseer, ai Biblia phenel ke manush si akharde sar episkopuria, opral dikhel. E vorba teleskopo, var mikroskopo. Djanes so bushol mikroskopo? Le djeli kai si ta tsinena, o apostolic ministry dikhel le pak lupa, pak vojaga, kai bararel, ai biril te dikhel o mai tsnoro bakteria, biris ando mikroskopo te dikhes la. Hai kadia sikavel tuke o apostolic ministry, le djeli kai si mai tsine kai tuke meazon ke chi dikhes le. O apostolic ministry dikhel les, ai jutil tut te dikhes vi tu, kai e bakteria, kai o nasvalimo, kai e dosh, ke les viziona pasa te dikhes. Anda kodo trubul ame ministeruria kai si makle apostoliko vi adjes. O apostolic ministry biril te kerel buchi, vi sar pastoro, vi sar evangelisto, vi sar profeto, ai vi sar sicharitori. Numa na but, pe ek vremea, pala season, pala situacia, biril te lel than ande vel kaver shtar ministeruria, kadia ta vo ande sa l panj ministeruria, biril po hantsi te kerel buchi, pala situacia kai si. Kado si o apostolic ministry, hai te kerel o Del o Svinto, muro phral, muro pheia, te rudjis ame, te vazdel o Del manushen kai si makle apostolic. Ke kana si kodola manush, den direkciona la khangeria, Richtungo, kerungo den la khangeria. Den habe la khangeria, te bariol o stato le Kristosko ramol, ek baro mursh te kerdjol, na glata. Ke phenel, von len sama, te na bandjol e khangeri sar ek reanga, katal chori doktrini. Te na mishchil pe khangeri sar ek parahodo katal tolazuria, katal hohamne doktrini. Von dikhen ando chachimo, hai ando kamimo, te anen e vorba, kashte e khangeri te del pe ando servimo le Devlesko. Kana phenel e khangeri te del pe ando servimo, chi phenel sa e khangeri te aven pastorurea, sa e khangeri te aven apostolurea. E khangeri te avel ando servimo. So bushol o servimo? O servimo bushol te podain le Devles, te servin le Devles. Janes so bushol kodo? Te kergjon rugitorea, te aven marturea, te servin ande gilea, te servin ande marturzia, te servin love te den, te servin te rugin anda e khangeri, te rugin andal pastorurea, te aliaren pe sako phral ai sako phei ke servin le Devles le bares. Sako shav ai shei Devleski, akharde le katar o Del te servin le Devles. Na sar pastorurea savore, une jenen akharel o Del. Numa pe kado apostolic ministry jutil ame te len manush than ande khangeri, te na aliaren pe stria, ma sakones te avel les sar podail, sar servil le Devles le juvindes. Pe kado jutil ame o apostolic ministry. Ko apostolic ministry si akhardo directo katar o Del. Me sode manushen thav ande buchi kai akhardea le o Del, pushav le sar akhardea le. A uni manush phenen: pala ek vremea dikhle ma, aliardem ande muro ilo ke akharel ma o Del. Pala ek vremea dikhle ma, aliardem ke kamav te serviv le Devles anda sa muro ilo. Drago mange te serviv le Devles, ai te jutiv te bariol e buchi le Devleski. Phenea mange varekon ek profetsia, phenea mange o pastoro, ai lem kodo rishtungo. Ai shukar si ke Biblia phenel kon kamel pastoro, si pervo gela kai trubul te aliaren kola manush si akharde. No but anda kadalendar akharimata si. Numa andal akharimata kai si apostolic ministry si han si aver. Kodola akharimata trubul manush te dikhel sar suno, juvindo, ek viziona, sar del lesa duma o Del, o Kristo, ai akharel leske kodia misiona, ai phenel leske bi te avel kodo le manushesko gindo, bi te avel ke kodo manush sas les mai anglal kodo desire. Numa o Del del lesa duma, ai phenel leske so si leski misiona, ai phenel leske so si leski mission, ai phenel leske so si leski Aufgabe, lesko cilio. Ai kadia akharel o Del bi khanikasko, personally akharel kodole manushen. Bi pastorosko, bi servitorosko, bi dadesko, bi deiako, nai ke varekon spidea les ande gela. Kodo manush si les ek experience kai chi ajukardea la, kodo bushol übernatürlich, surnaturel, supernature gela si lesko akharimo, prophetic si lesko akharimo kata apostolic ministry. Hai sa kadia sar lo übernatürlich, opral pai supra, sa kadia sar lo surnaturel, akhardo, vi lesko ministry sa kadia si. Kana del apostolic manush duma, sa l' ka aver jene trubul te den pe rigate. Kana del apostolic manush duma, des po gor ke nai kata kodo manush o divano, directo o Del del tusa duma. Kana avel kata apostolic manush e vorba, bari autoritet si la, baro kantari si la. Kana del apostolic manush duma, e phuv izdral. Kana del apostolic manush duma, zidurea peren, lantsurea shingjon, chudin pe le manush, shodo lenge, mirin pe le manush, sastion manush, paruvgjon manush. O apostolic ministry kerel amenge podurea te nakhas ande neve eri, te nakhas pe nevi phuv, te nakhas ande nevi mata, te nakhas la vremeasa angle, te ankleas plainga opre. O apostolic ministry kerel le zidurea, le lantsurea, le vudarea kai si ande spirito lumnia phandadea butivar phares le shavorenge, romenge, manushenge te nakhen, ai chi birin te prinjaren so si, ke chi dikhen le manush ke vudar si spirituel kai terjarel le. O apostolic ministry kodo vudar peravel les tele. Yek ke vo dikhel les, ke vo si ando supernatural lumnia but lo, ande spiritual lumnia lo but, dikhel le geli, janel mai gezielt, mai po tsego te del duma, mai po tsego rugil, mai po tsego servil, ai po pointo anel tu. Hai thol fundamento, kashte kodo so si, te zureavol, ai te bariol. No te jutil tumenge o Del savorenge, mure phral, mangav akana te kerel kadia vorba buchi andel pastoronge ile, andel pastoronge traiurea, hai mangav tumendar kai san e khangeri, le phrala ai le pheia, aven rugin, te del ame o Del kasave manush kai si makhle katar o Sfinto Duho le Devlesko, ande ek apostolic ministry, kai nai ke raza si le sfinto po shoro, normalni manush si, numa baro lengo akharimo, kai jutin la khangeria te perfekcionuil pe khangeri, ai te bariol e khangeri le Devleski. Ke anda kodo me butivar phenav, phralale, ke kakala programurea kerav, ke thodea mange o Del po ilo, si charimo kal servitorea. Ai le servitorea jutin atunchi e khangeri te bariol. Ke pe kodo tradea o Del o fivefold ministry, te bariol e khangeri. No te na gindin, pralale, pejale, ke ferdi rašange dav duma, me dav le rašange duma de kakala programuria akana, ma pe tumari hazna, pe tumari sama. Te svintsol tu o Del, pastor Laika, te anel o Del peski pača, pesko svintsomo pe tu, sastimo nevo te anel pe tute o Del o svinto. Kraj Agape, te svintsol tu o Del. Adriano, te svintsol tu o Del. Angel, te svintsol tu o Del. Jano Horvat, te svintsol tu o Del. Israel, te svintsol tu o Del. Sanchez Santiago, te svintsol tu o Del. Rafa Čaba, te svintsol tu o Del. Varikon anda Rusia, či biriv kodo te džinavav, te svintsol tu o Del. Rambo, te svintsol tu o Del. Mercedes, te svintsol tu o Del. Pisari, te svintsol tu o Del. Rafi, te svintsol tu o Del. Jo, pe ek nevo level anela me vorta, Rafi. Svintsol tu o Del, please, sikaves al servitoronge, keren varesar kadea te resel kado kal servitoria. Django, te svintsol tu o Del, muro pral, Jurek, servitoro, predikatoro, pastoro, kaj san, te svintsol tu o Del. O Jordan, te svintsol tu o Del, Romek, te svintsol tu o Del, Kolja, te svintsol tu o Del, Uriel, Jano, te svintsol tume o Jesus. Žutin ma, pralale, ke trubul varesar te kerav, či anav. Sa kado materialo so kerdem po av manuš, na, po materialo kerdem o lašo lidero, haj kakala so si te resen kal pastoruria, kal pričitoria, ka amare khangeria. Colorado, te svintsol tu o Del, Boris, te svintsol tu o Del, muro pral, Rafael, te svintsol tu o Del, aj savoren te žutil tume o Del, kon godi san opre. Matki, te svintsol tu o Del, Nanoš, muro pral, te svintsol tu o Jesus. Mekav tume akana Devlesa svintsomasa, te avel e pača le Devleski pe tumare khera, kote kaj san, te garas ame čidimo servitorongo kathe regional, aj mangav sa l pastoron, le servitoron, akharde san welcome kal 12 časuria, kaj khangeri, ka Naranč, o adreso thuna tumenge le čhavore kathe, vi pe muri zajte. Sorino, te svintsol tu o Del, Joseph, te svintsol tu o Del, Adriano, te svintsol tu o Del, trubus ma, Adriano, pe te gara, Laci, sa l kandidaturia, l servitoruria, ve o Romek, aj sa l pral amendar kaj servin ande khangeri, trubun ame kote te aven te gara. Moses, te svintsol tu o Del. O Nikolaj, te svintsol tu o Del, muro pral. Čaliarav so ramos rusicka, numa gindi ma ke laši džela, te žutil tuke o Jesus. Ašen Devlesa, pralale, pejale, rudžin anda mande, vi me rudžim anda tumende, te svintsol ame o Del savoren. Bye. Kado materialo ašel andre, keren les tume akana Thailand, please. Ramon sarensa text pe tumare kola, ramon kote kaj ramol pastor, anklil ka pastor, servitoro, predikatoruria, kandidaturia, diakonuria. Haj von barion ande kado, aj maj palal vi khangeri lel svintsoma anda kado. Bye.